Kita punya zaman sekarang, ya Allah, tinggal telepon saja. Kita jumpa di restoran ini ya, pukul 8. Kita duduk ini, kita nak jaga syariat, tahu? Kita tak boleh. Kita bicara reality. Macam mana boleh menurut syariat mensifatkan perempuan bila bertujuan untuk berkahwin? Bila bertujuan untuk berkahwin. Seorang laki nak berkahwin dengan seorang perempuan, tapi dia tak tahu perempuan tu macam mana. Maka dihantarkan kakaknya ke, ibunya ke, pergi tengok tu perempuan. Maka ibunya tengok, kakaknya tengok, jumpa dengan perempuan tu. Lepas tu kakaknya atau ibunya bagi tahu, perempuan tu rambutnya begini, tangannya begini, kakinya begini, berat badannya begini, bagi tahu, sifatkan semua. Yang seperti itu boleh. Apa sebabnya? Tujuannya untuk berkahwin, dan itu adalah penting supaya tak berlaku selepas berkahwin terkejut dengan keadaan yang tidak diinginkan oleh pasangan tersebut. Sama juga daripada pihak perempuan pun juga, yang perempuan ingin dikahwini oleh seorang laki, tak pernah jumpa, hak perempuan tu untuk tahu siapa dia, macam mana dia, handsome ke tak handsome ke, rambutnya macam mana, silahkan saja. Itu pilihan masing-masing untuk memilih, dan masing-masing kena menimbang pilihan itu mengikut kacamata syarak. Ya, atau dokter contohnya, maka boleh untuk mensifatkan hal-hal yang terkait dengan keperluan dalam mengobati. Maka dalam hal ini beberapa pengecualian yang dibenarkan oleh syarak, maka dibenarkan. Kalau seorang lelaki ingin merisik satu perempuan, ingin berkahwin, tapi dia tak ada kakak, tak ada adik untuk disuruh pergi tengok. Tapi dia ada kawan, istri kawannya kenal dengan perempuan tuh, maka yang disuruh istri kawannya, dia pergi tengok perempuan tuh. Dah dapat tengok semua, istri kawan tuh ceritakan kepada siapa? Kepada suaminya atau kepada laki yang nak merisik tadi? Kalau cerita kepada suaminya, maka itu termasuk menceritakan tentang perempuan lain. Kalau cerita direct kepada orang yang ingin merisik, ini bukan muhrim satu dengan yang lain, nak cerita tentang perempuan orang lain, macam mana? Tulis surat. Apa yang ingin disampaikan oleh perempuan tuh, yang tengok kepada perempuan yang dirisik, tulis dalam kertas, bagi tahu kepada lelaki yang ingin merisik. Jadi dalam hal ini tetap dijaga kehormatan perempuan itu dengan tidak diceritakan kepada suaminya, dan juga si perempuan yang menengok itu tidak menceritakan direct kepada laki yang ingin merisik. Sampai sedemikian itu diajar oleh syariat. Kita punya zaman sekarang, ya Allah, tinggal telepon saja. Kita jumpa di restoran ini ya, pukul 8. Kita duduk ini, kita nak jaga syariat, tahu? Kita tak boleh. Kita bicara reality. Orang sekarang kalau nak merisik, nak berkahwin, siapa yang tak pergi jalan berdua? Sempat pun bagi tahu, kita nak jaga syariat, tahu? Kita sama-sama kena jaga batasan syariat. So kamu kena pakai tudung, saya pun kena tutup aurat dengan sempurna. Kemudian kita sembang-sembang apa semua ini, seakan-akan panduan syariat itu hanya kepada menutup aurat. Jalan bersama bukan syariat. Dalam kereta berdua itu bukan syariat, tak ada syariat di situ. Temu janji, sembang-sembang, SMS, video call, apa semua gelak ketawa itu tak ada syariat di situ. Syariat hanya ketika dalam berbual saja kan, dalam aurat saja. Faham tu? Tengok macam mana kita punya zaman sekarang ini kan, pun diperhalusi lagi. Tujuan kita supaya kita tak menyesal kalau dah kawin nanti, kalau kita tak kenal di awal. Jadi kita keluar bersama itu untuk kenal, supaya tak menyesal kalau sudah kawin.
Kan biasanya digunakan alasan seperti itu. Betul tidak? Yang turunkan syariat ini tak tahu kok. Kalau boleh atau tak boleh untuk jalan bersama, tujuannya kalau selepas kawin supaya tak menyesal. Tak pikir berapa kejadian yang berlaku karena jalan bersama sebelum kawin jadi hal-hal apa yang tak diinginkan. Kalau ingin menimbang syariat, timbang secara keseluruhan, bukan hanya pada sebagian. Udkhulu fis silmi kafah, masuklah dalam aturan Islam itu secara keseluruhan. Mudah-mudahan Allah rubah ini keadaan umat Islam kembali kepada panduan yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. InsyaAllah kalau kita jaga ini syariat dan kita adab, pasti Allah kasihkan yang terbaik. Pasti Allah kasihkan yang terbaik. InsyaAllah.